Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün dekabrniñ on beşi, cumaertesi künü. Bu afta beş künlik tevqifinden soñ advokat Emil Kurbedinov Aqmescitniñ vaqtınca tutuv tevqifhanesinden çıqtı. Onı qarşılap almaq içün bütün işğal etilgen Qırımdan adamlar keldi, tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Sabadan Aqmescitniñ vaqtınca tutuv tevqifhanesi yanında qalabalıq halq öz imayecisi Emil Kurbedinovnıñ qarşılap almaq içün toplaştı. Rusiyeniñ Kreml nezareti altındaki Aqmescit Kyiv rayon mahkemesi Qırım advokatı Emil Kurbedinovnı 2013 senesi Facebook saifesinde yerleştirilgen yazı içün beş künge tevqif etken edi. Qırım sakinleri tevqif onıñ siyasiy mabüslerniñ davalarınen bağlı olğanında eminler. Po morâkam. Deñizciler Veciye Kaşka Hizb ut-Tahrir aynı bunen bağlı planlarnı meydanğa çıqara, bu davalarnıñ esaslığını. Tevqif vaqtı Kyiv vaqtına köre saat ondan 40 daqqa keçkende bitti. Tevqifhanede Kurbedinov artqaç bir daqqa bile qalmadı. Geroy. Advokat s bolşoy bukvı. Ne, ne, eto spetsialno, spetsialno tak. Halq advokatnı fotosını çekeler ve canlı yayınlatalar. Meni qapattılar ve daa da çoq adam kele. Ya eki yıldan ziyade tutulğan balalarımıznı azat etilgende ne qadar çoq adam kelecegini tasavur etip olamayım. Sen yalıñız menim oğlumnıñ imayecisi degilsiñ, sen daa özüñ de menim oğlumsıñ. Emil Kurbedinov halq bu qadar qol tutacağını beklemegen. Şimdi ne is etkenimni añlatmağa pek qıyın, böyle diqqatqa lâyıq degilim, dep tüşünem. Dostu ve zenaatdaşını qarşılap almaq içün Edem Smedlâyev de keldi. Onıñ sözlerine köre, bu qadar adam toplanacağını apishane hadimleri de beklemegen. Koneçno je, sotrudniki politsii oçen naprâglis. Elbette, polis hadimleriniñ sıñırleri biraz kergin edi. Neden şeref tahtası yanında bu qadar çoq adam toplaştı? Büyük adamlarnıñ resimleri aslı dep tüşüneler. Amma bu adamlarnı beş kün tevqif keçirgen Emil Kurbedinov topladı. Kurbedinov raatlanmaq mümkün degil, dey, imayesi altında olğan kişilerniñ davalarınen oğraşmağa devam etecek. Bugün aqşam Rostovğa barmaq içün yolğa çıqacam. Bu davanen bütünley oğraşmaq başlamaq kerek. İşğalciler Emil Kurbedinovnı ekinci kere tevqif ettiler, 2013 senesi VKontakte içtimaiy ağında ve şimdi Facebook saifesinde yerleştirilgen yazı içün. Yazılarda sanki ekstremistik timsaller bar edi. Özü Kurbedinov taqipler siyasiy mabüslerniñ davalarınen oğraşqanınen bağlı olğanını tüşüne. Şu cümleden noyabrniñ 25-inde Keriç boğazında Rusiye zapt etken esir deñizcilerni davasındaki faaliyetnen bağlı. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Avropa Şurasınıñ prezidenti Donald Tuskqa Keriç boğazındaki istilâğa alâqalı şahıslarnıñ ve Rusiye gemileriniñ cedvelini berdi. Bu Brükselde körüşüv vaqtında oldı. Poroşenko Rusiye böyle kibi areketlerinen bütünley Azaq deñiziniñ akvatoriyasını işğal etmege tırışqanı aqqında tarif etti. Ukraina prezidenti Avropa Birligi yolbaşçılarını Rusiye Federatsiyasınıñ tecavuziy areketlerini takbih etmege, serbest gemicilikniñ yañıdan qurulmasını talap etmege, 24 esir deñizcini azat etmege ve Rusiyege qoyulğan sanktsiyalarnıñ müddetini uzatmağa çağırdı. NATO missiyası Qara deñizde ava boşluğı ve deñiz meydanınıñ telükesizligini köz etecek. İttifaq bölgede öz mevzilerini arttıracaq. Bu aqta NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ile körüşüvden soñ bildirdi. Bunıñ ile ittifaq Ukraina Arbiy-deñiz quvetlerini de arttırmağa yardım etecek. Şu cümleden, bu seneniñ soñuna qadar Kıyivge qoruv bağı içün teçhizat berilecek eken. Tereza Mey Büyük Britaniya baş naziri ve Muafazakâr firqasınıñ yolbaşçısı vazifesinde qala. Mebüslerniñ çoqusı oña qol tuttı, rey berüv gizli şekilde keçirildi. Bundan soñ yıl devamında iç bir kimse oña işançsızlıq votumını başlatıp olamaz. Özü baş nazir onı istifağa yollamaq devlet menfaatında olmağanını bildirdi. Keçenlerde Muafazakâr firqasınıñ 48 mebüsi. Baş nazirge işançsızlıq aqqında resmiy arizalar yazıp bergen ediler. Sebep, olarnıñ fikrine köre, baş nazirniñ Avropa Birligi ile Brexit şartlarınıñ aqqında kelişkeni qabul etilmez. Dünyanıñ 12 memleketinde Sıcaq qalpler hayriye aktsiyası başlandı. Aktsiyanıñ maqsadı, Ukraina askerleriniñ balalarını muqaddes Mıkolay kününen hayırlamaqtır. Bahşışlarnı ukrain diasporası balaları toplaycaq. Şu cümleden, Avstraliya, Belçika, Büyük Britaniya, Amerika Birleşken Devletleri, Frenkistan ve diger memleketlerden aktsiyanı 2014 senesinden itibaren Ukraina Gençler Birligi keçire. Faallerniñ sözlerine köre, aktsiya Rusiye tecavuzına küreşte Ukraina halqınıñ birligini timsal ete. Bir paketniñ fiyatı 50 dollardan az olmağanına ümüt etemiz. Soñki beş yıl içinde balalarğa bahşışlar satın almaq içün 200 biñ dollar işletildi. Episi olıp, yedi biñden ziyade bahşış topladıq. Spilkuyuçis z timi lüdmi, yaki pitrimuyut. Ukrainadaki balalarğa qol tutmağa devam etken memleket tışındaki adamlarnen bağ tutmağa pek müimdir. Biz olarnı memlekette olğan vaqialar aqqında, şarqtaki Rusiyeniñ tecavuzı aqqında haberdar etemiz. Bunıñ yardımı ile Avropa ve dünya sakinlerinen qonuşmaq içün qoşma imkânlar peyda ola. Ottavada Kanada parlamentiniñ binası yanında Kremlniñ ukrain siyasiy mabüslerine qol tutmaq içün aktsiya keçirildi. Aktsiyada ellige yaqın adam iştirak etti. İştirakçiler Kanada parlamentini Rusiyege qoyulğan sanktsiyalarnı quvetleştirmege ve Ukraina içün arbiy yardımnı arttırmağa çağırdılar. Ayrıca Rusiye Federatsiyasında noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında zapt etilgen deñizcilerni azat etmege talap ettiler. Aktsiya iştirakçilerine liberal, konservativ ve yañı demokratik firqalarınıñ mebüsleri muracaat etti, olar akimiyet ve muhalefet adından Ukrainağa qol tutacaqlarında inandırdılar. Varşavada ise Sentsovğa qol tutmaq içün aktsiya keçirildi. İştirakçiler Poloniyadaki Rusiyeniñ elçihanesi yanında toplaştı. Olar Kremlden Rusiyede işğal etilgen Donbass ve Qırım topraqlarında tutulğan episi ukrain siyasiy mabüslerini azat etmege talap ettiler. Aktsiya Save Oleg Sentsov kampaniyası çerçivesinde keçirildi. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını mahküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Tünevin dekabrniñ on ekisinde ise Avropa parlamentinde Sentsov Saharov adına fikir serbestligi mukâfatınen taqdirlendi. Ukrain tennisçisi Elina Svitolina kene Frenkistandaki Open de Cannes turnirinde ğalip oldı. Yarışnıñ soñunda o, üç sette Belarusiyeden raqibini Aleksandra Sosnoviçni yeñdi. Al etici oyun 49 daqqa devam etti. Bir yıl evelsi Elina bu turnirniñ ğalibi endi olğan edi, o zaman fransız Odri Albinni eki sette yeñgen edi. Kıyivde Boz zona adamları kitabı ingliz tilinde taqdim etildi. Müellifler 2014 senesi Qırımnıñ zapt etilüvi aqqında elliden ziyade Qırım sakinleriniñ hatırlavlarını topladı. Boz zona adamları kitabı yarımadanıñ qanunsız ilhaqı aqqında Rusiyeniñ efsanelerini red etti. Kitapnıñ tercimesi ve biñ nushasınıñ derc etilüvi 360 biñ grivna teşkil etti. Bu, aman-aman 13 biñ dollar. Olar dünyadaki Ukraina elçihanelerine yollanılacaq, soñra ise ecnebiy diplomatlarğa berilecek. Ecnebiy kütlesinen biraz zorca, çünki dünya yalnız Qırım meselesi etrafında aylanmay. Elbette, dünyada çoq diger meseleler de bar, olar Qırımdan ğayrı Başqa şeylernen de meraqlanalar. Er keske meraqlı ve belki de kerek olmağan aqiqatnı añlatmaq içün olar añlağan til olmalıdır. Onıñ içün bugün taqdim etken kitabımız, elbette, pek müimdir. Я вам можу сказати про українську книгу. Ми Men sizge ukrain tilindeki kitap aqqında aytıp bererim. 970 nusha bugünge qadar satıldı, tarqatıldı. O zaman tek 1000 kitap basılğan edi. Şimdi ise adamlarğa 2014 senesi Qırımnıñ ilhaqı vaqtında neler olğanı aqqında tarif etmek içün daa 2000 nusha derc etecek olamız. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.